So for today's vlog, sa i-vlog ko natan guys manluto ya karni. Takapansawad alam ng karuman. Sa aming pantatrabawang kun kumpanya. Si trabaho manaya guys, nagyanta. Painantiya guys. Andi deliver kami arena. Kano iner di Santa Barbara, Sambales, Cantora, Nueva Ecija, Villasis, Ordaneta, San Carlos, Cantora, Alaminos, Bani, kanto. Taga ditang kayo, kumon. I-share mo sa video, isang kilo man palo. Tani, lutuan ta kayo na atay Bicol Express guys. Yung patanay masamsamitang guys, ta siya sumanluto. Halang ipatalok mo sa lutok. Kagon yung makapoy guys. Sanatan sang kula kargay Coco Mama fresh gatanitan nyo pa Coco Mama baka naman karga lame Coco Mama manaya pa tanatutok takana lah okay. Labir natutok lay lulutok tulaya Abram TV labir malabir kalase manluto ka pala ba mutay lulutom tani natutok takan lah lutom nitan sang kaman labir kiwal mo la paano antayak lamin creamy sa tay karni may sang kulay day dakal yabisin paano na ulo lare mga joke labat katamtaman labat pigaran taktak labat sang kulay day wow sarap paano mas lalong masamsami sulutok pare si kayutang kasi guys katon sa amin tangkutan ano nyo bantayin nyo panlutok sa atang guys. Agkulaman na ay na panang nang may arom niya Ricardo ning kakarga ditan. Niidang kumaya patistan. Paano masamsami? Balanso asin to. Agama maasin guys. Kasi no asin niya puro ya talaga ikargam. Maasin talagatan. Sang kulay dan niya Bagyo beans. Paano walay gulay to mo? Masustansya mo. Gaano day sa? Sako bang kulaman ay sa atang guys. Sang kula lamang lukasan. Tamagana taklante narasa na lad sa atay luluto kay katong kargang kulay silin haba palagkulatan guys paano makapangana la tani narasa na la ninyo pe pana salita nabubulo la pana salita klase sobre ras ko malalante aga ni na almusal aga ni nanugto anton oras mo alin panluto sa ay manalas 4 la kargang kumo ya silin anagasangtan paano okay quality toy maninang kila nabantay nyo alas 12 piglay labi ya manutupan si kantong kila tatantak na irasang kayo saya satan na panaklutoy lutoy Pangasinan tan alawang Bicol katong tawagang kun Bicol Pangasinan canchararan aluto laman ay satan katong tawayang kula talani klong kula ay kargala sa may bao ninyo mo tay pananginang ko'y baway amo malaga mabaraan kunyari aga masiba mandadayita nata manaya guys non tayo labat tananay rapan mo lang nyukod saya gus ko lasi balbalag la katong kailangan ko limang dayi saya dugalata na kanang ko guys katong mampapakyuta ni sayo sayo ni papayin naman takimo ni sa atay luto kaya antoy mga naalaman naya guys thank you taste test. Super lambot pa ng karne. Ito ya, dan pa kang ka, tapapansin ka mo dyan vlog ko. Pantam yung vlog papansin ka, maingal ka. Up.
approve tanja siya guys. So syempre luto di masamsami. Sumpala laman na sa atan angan katon na naproba la sa usayo ni piling masamsami so luto la si sa usayo ni anlog. Okay, bunjing. Tute pa na sayo mo bunjing inom ka la paano ka natikol. Sumpala laman na sa angan guys katon salamat. Maraming salamat sa inyo guys. Like and share. Huwag mo laliding mo ng sumampalo guys. Thank you. Bye bye mama.